I ko wo nte ntolu la halakoo ti. I ka naa i tiba Isilaamoo la. Anduŋ ɲiŋ Isilaamoo saayiboolu kabiriŋ i taata jihaadoo la, saayiboolu minnu tuta naŋ jee to, i la musoolu niŋ i diŋolu, i ko saayiboolu ka ɲoo saabaŋ wolu le la, musoo dintiyolu. Bari bii ntolu la jamaanoo, moolu ka i mura misilimeyaa kuloo la, i te soŋ na ka taa musoolu bondi ɲiŋ society kono minnu niŋ i diŋolu mu. Musu jelu be siiriŋ society kono minnu niŋ i diŋolu mu? Bari i ka Isilaamoo taa, i ka a misuse, ka taa dindiŋ mereŋo cika miŋ be duuma. A maŋ diŋ soto foloo, ite niŋ i diŋ buruntoolu niŋ i la musu bantaarikoolu. I ye musoolu bula ko ɲaamaatoo. Musoolu be liparii kooma ko ɲaamaatoo. I ka naa dindiŋ mereŋo cika, i ka wo samba. I ka naa a fo ko haa, sunna niŋ farla. Sunna niŋ kuu farla kuu teŋ. Ite ɲiŋ sunkutundiŋ dankariŋo, a maŋ soto. Ite le tardeeta sunkutu kundaa. Ite ɲiŋ moo fuu, ite maŋ taa i la lifestyle dulaa to fo moo kotoo. Diŋ jelu le be a bulu? A siyaata. A taata, ɲiŋ ne mu part 8 ti ne. Haa, ɲiŋ ne mu part 8. N batu ŋa naa ŋa kacaa ɲiŋ kuwo la. Foloo foloo, ɲiŋ paabiriŋ kotoolu, i be sex diyaa, i be wo le bayindi kaŋ jee. I ka Isilaamoolu use ka n na kordaalu target, ka n dimmusoolu target. Nte duŋ, you see, ntolu la ɲiŋ Gambian baari musoolu, sakantuma dindiŋ musoolu teŋ, I protect them very jealously. Wo le ye a sabu n niŋ ali jamaa baalu ka problemoo soto ɲiŋ internetoo kono. Bari ali be nte tara la jaŋ, ali be n bula la jaŋ, ali ye taa futuwo la. Ɲiŋ paariŋolu minnu ye a loŋ ko i ka i faŋ tiba Isilaamoo kuloo la, i be haftaanoolu duŋ na, i be i faŋ ke la misilime baalu ti, i ko i ka naa musu ɲiniŋolu le la. Jeegi jelu le be n na ɲiŋ kaabiiloolu kaŋ, jeegoolu niŋ i diŋolu minnu buloo koyita futuwo kuwo to? I maŋ soŋ ka wolu futuu. Jeegoolu kono stage saba le bi jee. I si jeegoo doo je diŋ kiliŋ. I si jeegoo doo je diŋ fula. I si jeegoo doo je diŋ saba. Doo bi jee diŋ naani. Wo jeegi jelu le be ntolu la ɲiŋ kaabiiloolu kaŋ? I ye i ɲaa kaasi wolu la. Kewo ɲiŋ faŋo fulaŋolu, musukundaa. Ɲiŋ paabiriŋo fulaŋo, musukundaa. Musu jelu le be siiriŋ minnu be kee batuŋo la Isilaamoo tooyaa la? Niŋ ɲiŋ paariŋo ko ate mu misilimoo le ti, muŋ ne ye a sabu a maŋ taa wolu futuu, i baa fulaŋolu? Ite n baari musoo, ite le dankata. I maŋ taa i faŋ dii moo la, i maŋ taa i la lifestyle daameŋ fo kee kotoo bala, moo kotoo. Niŋ a naata jongomaa diyaamoo la, muŋ ne be wo kuŋo kono, wo be ite niyo diyandi la miŋ na? Ite be flexible le ɲiŋ jamaanoo. Ɲiŋ jamaanoo le mu i la jamaanoo ti. It's your kingdom. Enjoy your jamaanoo. Wo ye muŋ ne soto a kuŋo kono, a be miŋ fo la ite ye, miŋ be diyaa la i sondomoo ye? Old school. I ka i tiba Isilaamoo la, i ka naa i ka kordaalu target. Wandi dimmusoo miŋ maŋ diŋ sotoo start foloo, i lafita ka wo neenee ka taa ka wo futuu. Diŋ kuu te ite la. Musu kuu te ite la. I ye musu jelu le bula i la duniyaa baluwo kono? A jamaa baalu bi jee ɲiŋ paariŋolu kono, i ye musu jamaa le bula. Musu jamaalu i ye wolu le bula. I ye diŋ jamaa le soto. I jamaa baalu bi jee musu fula le be i bulu kordaa kono. Musoo maŋ i sii noo. I ka naa i faŋ tiba Isilaamoo la ka naa. Foloo foloo, niŋ i taata jiibee annabiyoŋ baa i ka miŋ too use, i ka biti miŋ too kooma, i ka miŋ na kumakaŋo taa i ka i muuru a la, i ko i ka taa musu ɲinoo la. Ko haa, n na annabiyomoo ko diinoo to, kewo a daata le puru a ye musu naani futuu, niŋ a si i samba noo. I ye a je le, ɲiŋ paariŋolu, i ka sunkutindiŋo bala jaatoo la kontiŋo le jiibee. A niŋ a sunjoo la loo, a niŋ a koomoo, i ka wo le jiibee jee. Sex satisfaction o, i ka wo le bayindi jee. I ka wo le bayindi jee. A maŋ ke feŋ ti fo jeenoo satisfaction o. I la sex need yaa, i ka wo le bayindi ɲiŋ sunkutindiŋo bala. Ka naa ka futuu ka wo sindi. Niŋ a ye a tara i ko Isilaamoo ko ali ŋa musoolu futuu fo naani, musu kuu te ntolu la ɲiŋ kaabiiloo kaŋ, jeegoolu bi jee le. Saayiŋ ŋa taa kiilaa la taarikoo to. Ŋa a miira moolu le loota jaŋ, kawandilaalu le ka loo jaŋ, i ko kiilaa jamaanoo la kabiriŋ i taata jihaadoo la, minnu faata jee to, i maŋ tara baluwo to, wolu la musoolu niŋ i diŋolu, i ko saayiboolu ka ɲoo saabaŋ wo le la. Fo nteŋ tooɲaa ti? Musoo dintiyolu, i ko saayiboolu ka ɲoo saabaŋ wo le la. Minnu ye ɲiŋ Isilaamoo tanka, minnu yeloo bonta ɲiŋ Isilaamoo ye, minnu faata Isilaamoo tooyaa la, minnu faata Isilaamoo kono, ka Isilaamoo protect. I ko niŋ wolu faata, wolu dimmusoolu niŋ, i ko saayiboolu ka ɲoo fuufuu wo le la. Muŋ ne ye a tinna i ka sunkutindiŋolu tu jee? Muŋ ne ye a sabu ɲiŋ doŋo miŋ ka a faŋ tiba Isilaamoo la, a ko a ka naa ite dimmusoo le futuu, woto a ko a ka naa ite le futuu. Muŋ ne ye a tinna a maŋ taa jeegoolu nooma? Bari i ka i muura Isilaamoo la ka society blackmail. Wo bee puru jeenoo satisfaction o. I ko sunkutu dindiŋo le ka diyaa. I ka wo le fo. I buka lafi ka wo fo daakaloo la, i mankutoo to. Aniŋ niŋ i be siiriŋ i la buŋolu kono, aniŋ i la ɲiŋ paabiriŋ maafiyaa kafoo niŋ i be siiriŋ, i ka wo le kaccaa ko sunkutindiŋo le ka diyaa. Ka i tiba Isilaamoo la ka naa n na kordaalu waliŋ, ka n na kordaalu hunt, ka n na kordaalu deema, ka n diŋ sunkutoolu samba ka taa ka i konomaa konomaa laa a la, ka i bondi sunkutindiŋyaa kono, ka i samba n baa fulaŋolu kono, i niŋ n baa fulaŋolu ka ɲoo taki laaraŋo la. Wo nte ite la halakoo ti? Wo nte ite la halakoo ti. Ka ɲiŋ Islaamoo taa ka moolu blackmail. Ka Kiilaa la voice taa ka bitaa kooma. Ka Kiilaa too taa ka bitaa kooma. Saayiboolu felenti bii, niŋ saayiboolu, i taata keloo la, doolu faata jee, i diŋolu, i niŋ i la musoolu ka ɲoo fuufuu wo le la. Wo bee mu muŋ ne ti? Islaamoo kanoo le mu, aniŋ Ala. Bari bii ntolu la ɲiŋ society kono i te wo ke la. I ka jenke dintiyolu ye, i ka jenke futuulaalu ye, minnu la futuwo le banta, i ka jenke furumusoolu ye. I ka taa sunkutindiŋo nooma duuma miŋ maŋ a la life start foloo. I ko ite be laa la ko ɲiŋ mu Islaamoo mankutoo le ti. Na ɲiŋ society busandi. Amma Islaamoo faŋo balajaatoo maŋ na society busandi de. I ka biti Islaamoo koto ɲaameŋ ka Islaamoo dookundi na society kono. I ka moolu blackmail. Karambaloo bataata de. Karambaloo ɲanta a la diinoo loŋ na le. Bari diina lombali jelu le be na ɲiŋ society kono, kordaa jelu le bi jee miŋ ye a loŋ ko diina lombali kordaalu le mu. Bii i ka wolu le dimmusoolu target. Niŋ moo ye a faŋ tiba naŋ haftaan baa la, a naata ɲiŋ tasabayi baalu muta, a ye a booraalu bula, a ko ate naata sunna niŋ faral la, ka naa dimmusoo, i ye i dimmusoo ci ka yaa dii a la. I dimmusoo maŋ a la life start dulaa to fo moo kotoo balaa. Ali ɲiŋ kewo fucking ɲininkaa. Ali a baataroo sindi. Ali ye a ɲininkaa, ali ye a fo a ye ko ite, musu jelu le naata i la duniyaa baluwo kono, i ye jelu le futuu? Ali a ɲininkaa wo la. Kordaa wo kordaa ka ɲaamaati diŋo soto le, miŋ ka kuwolu fara kenoo to. My brother, you are a fucking hero in that compound. I la sister a wish dulaa kendoo ye. I la sister ye futuu wala kingdomoo ke wo le ye. Kewo ɲiŋ ɲininkaa, i ye musu jelu le futuu i la duniyaa baluwo kono? N ka i ɲininkaa wo le foloo. Musu fulatiyo, miŋ ye a loŋ ko a ye record soto a taarikoo to, ko musu fula le be a la suwo kono. Woto a ye musoolu le bula, miŋ taata fo saba woto fula. Woto musu bula taarikoo le be ate la kuwo to. Ali dimmusoo jiibee rek, miŋ maŋ diŋ soto foloo. Ali ko ali be wo dii la wo la. Is it safe ka i diŋo dii wo la? Miŋ ye musu bula taarikoolu soto, miŋ ye diŋ burututoolu soto, miŋ ye musoolu soto a kooma. I ko ali dimmusoo miŋ maŋ diŋo soto foloo, ali ko ali be a dii la a la. Wo safeta le? Kewo miŋ ye a loŋ ko dinkuu te a la, a ye diŋolu soto ite baŋ na ampagayi. Ali dimmusoo miŋ maŋ life start foloo, ali ka ali diŋo dii moo la miŋ ye a loŋ ko daali diŋolu be a bulu ate baŋ na, ate ka taa a la diŋ sotoo start niŋ kewolu la, miŋ ye a loŋ ko diŋ burututoolu be a bulu. Moo kotoo. Hey, batu ŋa ɲooyaa to le baŋ. I ye a je le, laaraŋo diyaata le. Ɲiŋ futuu jamaa miŋ bee ka siti, laaraŋo diyaa ɲiŋ noŋ. Ɲiŋ alifaa maafiyaalu minnu be ka naa, miŋ tambita sanji 50 niŋ feŋ. Atolu dimmusoo be sanji jelu? Niŋ i ko i be diyaamu la ko, i ye a loŋ Islaamoo maŋ wo ɲininkaa, niŋ moo naata i diŋo ɲiniŋ sunna niŋ farila, i si a dii a la. 50 kewo, miŋ tambita 50 la. I faamaa fulaŋo. I baa faŋo, miŋ siyaata i baa ti, woto i baa fulaŋo. Wo le ka naa ite futuu. Dinkuu te a la, musukuu te a la. A ye musoolu bula taarikoo to, musu baŋ taarikoolu be a bulu. Musoolu be a kooma i be laariŋ jee, wolu maŋ a wasa. A ka naa, a tambita musu jelu le la, miŋ ye a loŋ ko wolu nene futuuta le, i ye futuu kuwo loŋ ne. I ye diŋolu soto. Ate ye diŋo soto, a ye musoo ɲiniŋ miŋ ye diŋo soto, itolu le kaaɲanta jee. Bari a ka naa dindiŋo nooma miŋ ye a loŋ ko nene maŋ wuluu foloo, ali ka ali diŋo cika, ali ka a dii a la. Ali ye ali diŋo waafi le waayi. Ali ye sotoo mankutoo le je kewo bala waayi. Ali ye a la tubaabu duu siyo le je tumandoo. Ali ye a la businessoo le je tumandoo. Woto a ye i tiba Islaamoo la fo a sosota, a jaata ŋaŋ, a faata tep. A naata ali diŋo ɲiniŋ, ali naata ali ye a dii a la. Moo te kordaa kono miŋ be a confront la. A ye wo musoolu minnu ɲiniŋ, a ye i sindi kooma. A ye i konomaa ɲaameŋ fo a ye diŋolu dii i la. A naata, i ye ɲiŋ dindiŋo je le, ali be miŋ dii kuwo to, a la kuwo to. A maŋ ke komiŋ ko a naata sunna niŋ farila le de. A be wo fanaŋ konomaa la, a bi naa musoo doo le fanaŋ ɲiniŋ la a la wo kaŋ, woto a ye doo bondi, a ye doo dundi wo noo to. Bari i ko n te tambi la naani la. I ka musoolu bula le, i ye musoo doo replace a noo to. I ye taa fo ɲaato, i ye wo fanaŋ bula, i ye doo fanaŋ replace wo noo to. Bari i te tambi noo la naani la. Kewolu be n kono minnu ye a loŋ ko niŋ a si tambi noo fo musu 20, a be a futuu la. A be a futuu la. Ali ali diŋo wisi a fulaŋo ye. Ali ali diŋo wisi a la generation o kewolu ye. Bari i ka naa, i ka dindiŋ mereŋo cika a la kingdomoo kono, ka a wutu jee, ka a samba a baa fulaŋo la kingdomoo kono. A niŋ a baa fulaŋo le ka ɲoo taki laaraŋo la. Fo ɲiŋ te sii la, fo ɲiŋ musukuuta baake le waayi. Ɲiŋ habuta baake le waayi. Muŋ ne musukuu jarabi mu ɲiŋ ti? Dinkuu te ite la, musukuu te ite la. I be musoolu bula la ko ɲaamaa to, i be saŋo ka bo musu ka taa musu. Muŋ ne keta? Fondinkeelu, niŋ i be futuuriŋ ɲoo ye, fondinke musoo niŋ fondinkewo, niŋ i be futuuriŋ ɲoo ye, i la communicationolu ka match le, i la miiroolu bee ka tara the same level le, anduŋ fanaŋ i bee fetenta jamaani kiliŋolu kono, kunku kiliŋolu kono, itolu se match noo le, you know, i se ɲoo joŋomaatoo kaccaa noo le, niŋ diyaalu be jee, i si taa noo baadiŋ kundaa le, ali se ɲoo samba baadiŋ kundaa le, ali se kono noo kaabiiloolu kaŋ, ali se kunnoo dulaa bee to. Ma ɲiŋ paabiriŋolu, i ka tara buŋ kono siyo dammaa le to. I niŋ a be ŋaɲa la, a labita le muŋ to? Moo kotoo. I ye a loŋ muŋ ne mu, ali suloolu bula suladuu, ali ye koŋolu bula koŋduu. I ye a moyi? Koŋo niŋ suloo, wolu si futuu. Niŋ i ko i be diyaamu la ko haa, ɲinnu bee mu kiliŋ ti, i maŋ ke kiliŋ ti, koŋo niŋ suloo maŋ ke kiliŋ ti. Ndemoo niŋ koŋo niŋ suloo maŋ ke kiliŋ ti. I bee ka sele yiri buloolu le kaŋ santo, bari i daa jikoolu maŋ ke kiliŋ ti. I ye a moyi le, koŋolu bula koŋduu, ali ye suloolu bula suladuu. Ndemoolu bula ndemoduu. I ye a moyi le. Bari a be ke la noo ɲaadii le, paariŋo ka bo naŋ, a ye checkpoint jelu le saŋ musukundaa, minnu wuluuta, mbaafuulaŋolu, jeegoolu, jeegoo doo bi jee diŋ kiliŋ, doo bi jee diŋ fula, doo bi jee diŋ saba, mbaafuulaŋo doolu be jee, i be siiriŋ, i be fuuriyaa le kono. Ite maŋ taa wo to, i fulaŋo futuu. I ka naa dindiŋ mereŋo cika ka wo bondi dindiŋ kundaa, ka wo samba keebaa kundaa. A niŋ a baafuulaŋolu ka ɲoo taki, wo to i ka ɲoo faliŋ laasiŋo la. I ko wo nte ntolu la halakoo ti. I ka naa i tiba Isilaamoo la. Anduŋ ɲiŋ Isilaamoo saayiboolu kabiriŋ i taata jihaadoo la, saayiboolu minnu tuta naŋ jee to, i la musoolu niŋ i diŋolu, i ko saayiboolu ka ɲoo saabaŋ wolu le la, musoo dintiyolu. Bari bii ntolu la jamaanoo, moolu ka i mura misilimeyaa kuloo la, i te soŋ na ka taa musoolu bondi ɲiŋ society kono minnu niŋ i diŋolu mu. Musu jelu be siiriŋ society kono minnu niŋ i diŋolu mu? Bari ka Isilaamoo taa, i ka a misuse, ka taa dindiŋ mereŋo cika miŋ be duuma. A maŋ diŋ soto foloo, ite niŋ i diŋ buruntoolu niŋ i la musu bantaarikoolu. I ye musoolu bula ko ɲaamaa to, musoolu be liparii kooma ko ɲaamaa to. I ka naa dindiŋ mereŋo cika, i ka wo samba. I ka naa a fo ko haa, sunna niŋ farila, sunna niŋ kuu farila kuu teŋ. Sunna niŋ farila kuu teŋ. I ka sii i la buŋolu kono, i maafiyaa paabiriŋ dammaŋolu. I ka a fo ko sunkutu mereŋo, wo le diyaata. Dindiŋ mereŋo, niŋ i ye wo futuu, wo le diyaata. Wo dulaa bee be kontindiŋ, sunjoolu bee be kontindiŋ, sunjoolu be faariŋ tep. Wo dulaa to, jee, niŋ i dunta wo to, wo ka fenke. I ka wo le ŋunuŋunu i la buŋolu kono. So ɲiŋ mu sex interest le ti. N ko, i la daadii ye a loŋ ne n ka miŋ fo waayi. I faamaa ye a loŋ ne n ka miŋ fo waayi. Ntolu bee mu kewo le ti kee kundaa maani. Dindiŋyaa niŋ alifaayaa le be ɲoo nooma doroŋ. Haa. Dindiŋyaa niŋ alifaayaa le be ɲoo nooma doroŋ. I ko alifaa wo alifaa ye a je, tiikoyi wo tiikoyi ye a je, a nene dunta dindiŋyaa kono. Alifaa wo alifaa ye a je, tiikoyi wo tiikoyi ye a je, a mu nuŋ dindiŋo ti nuŋ. A nene dindiŋyaa ke le. So, niŋ musoo le mu, m bee ŋa a loŋ ne musoo, i fanaŋ ŋa ɲoo loŋ ne. So, i faamaa ɲininkaa ɲiŋ na, ali paabii ɲininkaa ɲiŋ na. I ka sii buŋolu kono, i ka ɲiŋ kuwolu kacaa. So, sunkutindiŋo, a be niidiyaa le nooma jee, i be sex interest le nooma doroŋ. A maŋ ke sunna niŋ farila kuwo ti man. Moolu be n daa yele la jaŋ, i ka Isilaamoo taa ka wo use. A te duŋ noo la ɲiŋ dulaa to niŋ a maŋ Isilaamoo use jee. So a lafita ka wo Isilaamoo la fake, a lafita ka fakeness tiba niŋ Isilaamoo la. Puru ka duŋ naatoo la family kaŋ, ali be ali dimmusoo dii la a la. Ali ka ali daa yele wo dulaa to. My brother, ite fanaŋ man, wake up man. Ɲiŋ video landi i la family ye. I niŋ i ye kacaa ɲiŋ kuwo la. Ali ŋa n daa yele to, moolu ka Isilaamoo taa i ka na kordaalu janjaŋ.